מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף ג' עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן אויפן עמוד. כי אתא רב דימי, ווען רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר האט ער געזאגט אזוי, יכול ילקה על התוספת, ונסיב לה תלמודא לפטירה. איך האב געהאט עפעס אזא מימרא וואס האט געזאגט אזוי, איך וואלט געהאט א צד צו זאגן אז אויף א געוויסע פעולה וואס מען מאכט אויף שמיטה איז דא אויף דעם מלקות, און למעשה האב איך א לימוד וואס זאגט מיר ניין, ס'איז נישט דא אויף דעם קיין מלקות. די פראבלעם איז נאר ולא ידענא מאי תלמודא ומאי תוספת. איך געדענק נישט פון וואס מען רעדט דא. איך געדענק נישט אויף וועלכע זאך וואלט איך געהאט א צד צו זאגן אה דו באקומסט מלקות אויף דעם, און ניין גראדע ס'איז דא א לימוד ניין למעשה באקומסטו נישט קיין מלקות אויף דעם. כ'קען זיך נישט דערמאנען פון וואס מען רעדט. איז אויף דעם זאגט די גמרא, רבי אלעזר אמר, רבי אלעזר זאגט, איך וועל העלפן, איך ווייס פון וואס מען רעדט, און ער זאגט מען רעדט פון חרישה, מען רעדט פון גיין אקערן. דאס הייסט אזוי, מען רעדט דא פון א איד וואס האלט אינמיטן שמיטה, און באמת קיינער וואלט נישט געמעגט מאכן קיין עבודה, גייט ארויס אויפן פעלד און ער גייט אקערן, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דא וואלט געווען א צד, אפשר טאקע דער מענטש גייט יעצט באקומען מלקות, ער האט עובר געווען, ער געמאכט א מלאכה אויף שמיטה, קומט זיך אויף אים מלקות, און אויף דעם האב איך א לימוד, ניין זאלסטו וויסן, ס'איז נישט דא קיין מלקות אויף דעם. און לאמיר דאס מסביר זיין ווי די גמרא זאגט יעצט. והכי קאמר, כ'וועל דיר מסביר זיין, דאס איז פשט. יכול ילקה על חרישה, איך וואלט קען מיינען אויפן חרישה מאכן אויף שמיטה באקום איך מלקות, דאתיא מכלל ופרט וכלל. מיר ווייסן דאך, די תורה האט אויסגעשטעלט די לשון הפסוק אין א וועג פון א כלל ופרט וכלל. דאס הייסט, די תורה הייבט אן, ובשנה השביעית, די גאנצע חלק די אנהייב פונעם פסוק איז אלעס א כלל, זייער אפן, שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לה', זייער אפן, דאס הייסט א כלל. שפעטער האב איך א פרט, שדך לא תזרע, וכרמך לא תזמור, דאס איז שוין א פרט וואס איך קען נישט טון. און ביים סוף קומט די פסוק און די פסוק זאגט אונז, שנת שבתון יהיה לארץ, ועתה הכלל. דאס הייסט איך האב דא א כלל, א פרט, מיט א כלל. האבן אונז שוין געלערנט, ווען די תורה לייגט צוזאם אזא combination, מיינט די תורה צו זאגן זאלסטו וויסן, דער פרט איז נאר א משל פון זאכן וואס זענען ענליך צו דעם, דארפסט נאך צולייגן זאכן. איז וואס איז ענליך? חרישה. מיר ווייסן דאך ס'איז דא א פסוק וואס די תורה זאגט אונז אז חרישה איז אסור אויף שמיטה, בחריש ובקציר תשבות, און דעם פסוק נוצט מען פאר שמיטה, ווייס איך דאך אז חרישה איז באמת אסור, נאר דארטן רעדט מען פון עשה, so צו געבן מלקות ווייל ס'שטייט דארטן קען איך נישט. איז אויב אזוי וואלט איך דא געהאט א צד צו זאגן, די תורה רעדט צו אונז בלשון כלל ופרט וכלל, לייג צו אויב אזוי זאכן וואס זענען ענליך צום פרט, לייג צו אויב אזוי חרישה, און פאר דעם האסטו יעצט א לאו, וואלט איך אים געדארפט געבן מלקות. און פאר דעם זאג איך דיר ניין, ונסיב ליה תלמודא לפטירה. און אויף דעם האב איך א לימוד זאלסטו וויסן ניין, ס'איז נישט אזוי. איך פארשטיי דו האסט יעצט א צד אים צו געבן מלקות, אבער איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס נישט. ווייל דאם כן כל הני פרטי למה לי. ווייל די תורה רעדט דאך למעשה יא אויס, אינעם פרט זאגט די תורה, שדך לא תזרע. okay ווייס איך יעצט, איינפלאנצן קען איך נישט. קומסטו מיר געסטו נאך א זאך, וכרמך לא תזמור. די תזמור ליגט דאך אינעווייניג אין די לא תזרע. און די זעלבע זאך שטייט ווייטער, די פסוק זאגט לא תקצור, לייגסטו אריין אין דעם לא תבצור. איז דאך דאס אלעס די זעלבע זאך. איז פארוואס די תורה יא מאריך? און פארוואס טאקע שרייבט עס די תורה אויס? אלא מאי, די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, דווקא אויף די פרטים, דווקא אויף דעם ביסטו חייב, און נאר ביי דעם וועסטו באקומען מלקות. יעדע אנדערע זאך באקומסטו נישט קיין מלקות. און פאר דעם האב איך יעצט פארענטפערט וואס דו האסט געוואלט זאגן. מען האט אנגעהויבן זאגן יא, איך האב א צד צו זאגן ס'איז דא מלקות. אה, אויף וואס איז דא מלקות? אויף אזא איינעם. איינער וואס מאכט א מלאכה אויף שביעית. וואס פאר מלאכה? חרישה. וואלט איך געמיינט מטעם כלל ופרט וכלל וואלט איך געזאגט אה, געב אים מלקות. און דאס איז די לימוד וואס זאגט ניין, ווייל די תורה ברענגט ארויס פונקטליך וואס יא, און די רעשט, אויף דעם באקום איך נישט קיין מלקות. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט, איך וועל דיר געבן נאך א זאך. דו האסט געזוכט עפעס אזא זאך וואס לכתחילה וואלסטו געמיינט ס'איז דא אויף דעם מלקות, קא משמע לן א לימוד אז נישט, איך וועל דיר מסביר זיין. זאגט ער אזוי, ימים שהוסיפו חכמים לפני ראש השנה, מען רעדט דא פון די טעג וואס חכמים האבן צוגעלייגט פון פאר ראש השנה. דאס הייסט, נארמאל שמיטה הייבט זיך אן ראש השנה, די נייע יאר הייבט זיך אן, דעמאלס הייבט זיך אן שמיטה. זענען געקומען חכמים, דערווייל קוקט מען עס אן ווי חכמים, און זיי האבן געזאגט זאלסטו וויסן, שמיטה הייבט זיך נישט אן ראש השנה, אביסל פארדעם דארף איך אויך שוין אכטונג געבן פון שמיטה. נישט ראש השנה, אביסל פארדעם, וועסט באלד זען וויפיל. און וועגן דעם זאג איך דיר אזוי, והכי קאמר, יכול ילקה על תוספת ראש השנה, איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, דער איד וואס קומט לאמיר זאגן 25 טעג פאר ראש השנה, 25 טעג פאר שמיטה, וואס באמת ס'איז נאכנישט די נייע יאר, אבער למעשה איז שוין 25 טעג פאר שמיטה, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, דער איד קומט און ער מאכט א עכטיגע פעולה וואס אויף שמיטה אליינס וואלט עס געווען אסור, ווי למשל זורע. וואלט איך געהאט א צד צו זאגן ער באקומט מלקות, פארוואס? ווייל דאתי מבחריש ובקציר תשבות, וויבאלד איך לערן ארויס פון בחריש ובקציר תשבות אז מען דארף אנהייבן שמיטה אביסל פריער, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן okay די תורה זאגט אונז הייב אן פריער, אויב אזוי ווען עס איז שוין פריער מיינט דאס כל דיני שמיטה הייבן זיך אן פריער, און וויבאלד עס רירט דאך א געהעריגע לאו לגבי שמיטה, אבער דו האסט יעצט צוריקגעצויגן די צייט פון שמיטה, אויב אזוי ביסטו חייב מלקות אויף דעם. ונתיב לה תלמודא לפטירה, אויף דעם ברענג איך דיר א לימוד, און איך זאג דיר ניין זאלסטו וויסן דו ביסט פטור פון מלקות, כדבעינן למימר קמן, ווי מען וועט באלד פונקטליך זען און בעסער פארשטיין. און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר אביסל בעסער צונעמען די גאנצע זאך. מה ימים שלפני ראש השנה, דו ברענגסט מיר דא טעג פון פאר ראש השנה הייבט זיך אן שמיטה, ווי קומט דאס? וויפיל טעג? פון וועם נעמט זיך דאס? איז דאס דאורייתא? איז דאס דרבנן? לאמיר אביסל בעסער פארשטיין די גאנצע זאך. און אויף דעם זאגט ער כדתנן, איך האב א משנה פאר דיך. די משנה פרעגט אזוי, עד מתי חושין בשדה האילן ערב שביעית? א מענטש האט א פעלד, א orchard, ס'וואקסט דארטן ביימער, ס'וואקסט דארטן פרוכט, א געשמאקע שיינע פלאץ. די שאלה איז יעצט ביז ווען קען איך ארבעטן דארטן די יאר פאר שמיטה? דאס הייסט אזוי, ווען איך טו א פעולה און איך פאררעכט דא, איך גיי ארבעטן מיין פעלד און איך טו דא זאכן פאר די crop פונעם יאר זעקס, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, נישט דא קיין שום איסור, אוודאי קענסטו מאכן וואס דו ווילסט. אנדערש איז אבער, אויב מאכסטו דא פעולות און דו ארבעסט יעצט פאר די יאר זיבן, מעג איך דאס נישט טון. און פאר דעם יעצט מיין שאלה איז, ביז ווען מיינט דאס אז איך ארבעט נאך פאר יאר זעקס, און פון ווען הייסט עס שוין ניין, דו ארבעסט פאר יאר זיבן, און דאס מעג איך שוין נישט מאכן אפילו שמיטה האט נאכנישט אנגעהויבן. און אויף דעם פרעגט ער יעצט לאמיר דא צונעמען א פעלד וואס איז נישט סתם א פעלד וואס וואקסט דארטן ווייץ צו אנדערע תבואה, א פעלד וואס וואקסט דארטן ביימער, עפלעך, זאכן וואס וואקסן דארטן, פירות. ביז ווען קען איך ארבעטן אויף אזא סארט פעלד? און די חרישה מיינט מען דא, מען לאקערט אויף די ערד, דורך דעם קען די רעגן וואסער בעסער אריינקומען, וואסער כאפט זיך בעסער אן. so די שאלה איז ביז ווען קען איך דאס מאכן אזא סארט פעלד? זאגט די משנה, בית שמאי אומרים כל זמן שיפה לפרי, ווילאנג ס'איז נאך גוט פאר די פרי קען איך דאס מאכן, דאס הייסט ווילאנג פאר די crop פון יאר זעקס העלפט מיין פעולה קען איך דאס מאכן, און דאס איז בערך שביעית צייט, ובית הלל אומרים עד עצרת און בית הלל זאגן יא ביז שביעית. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן וקרובים דברי אלו להיות כדברי אלו, באמת איז דאס ממש די זעלבע צייט, איינער אביסל פריער איינער אביסל שפעטער, אבער ס'איז ממש ארום די זעלבע צייט, ארום שביעית צייט, ביז דעמאלס זאלסטו וויסן וואס דו מאכסט אין דיין פעלד, די פירות וועלן הנאה האבן דערפון, איז פאר דעם קען איך עס מאכן, זאכן וואס דו מאכסט דערנאך איז שוין מער נישט פאר דעם, די יאר האסטו שוין געענדיגט, וואס דו טוסט יעצט גרייטסטו פאר שמיטה, דאס מעג איך נישט טון. נאך א זאך זאגט די משנה, ועד מתי חושין שדה הלבן ערב שביעית. ביז יעצט האבן מיר גערעדט פון א orchard, יעצט לאמיר רעדן פון א נארמאלע פעלד, א פעלד וואס ס'וואקסט אויף דעם תבואה. ביז ווען מעג איך ארבעטן אזא סארט פעלד? און אויף דעם זאגט ער משתכלה הלחה, ביז די נאסקייט גייט אוועק, וכל זמן איז אדער נאך א פשט, נאך א אנדערע צייט, ס'הייסט באמת די זעלבע צייט, נאך א, קענסט נאך אנדערש דערקענען, אדער כ'וועל דיר מסביר זיין, וואס מיינט משתכלה הלחה, וכל זמן שבני אדם חורשים ליטע מקשאות ומדלעות, ווילאנג די מענטשן זענען נאך דארטן און זיי ארבעטן נאך, זיי פלאנצן נאך איין דארטן מקשאות, מדלעות, cucumbers, pumpkins, דעמאלטס ווייסט ער, אה, איך טו נאך א פעולה פארן יאר זעקס. ווען שוין אריבערגעגאנגען די צייט, זאלסטו וויסן, יעצט ארבעטסטו פאר יאר זיבן, און וועגן דעם דאס קען איך נישט טון. רבי שמעון אומר, זאגט רבי שמעון איין מינוט, אם כן נתת תורה שיעור לכל אחד ואחד בידו, דו געסט מיר אזא vague צייט, פריער האסטו מיר געזאגט א טאג, שביעית, פיין זייער גוט, קלאר מסביר געווען, יעצט זאגסטו מיר ווען די לח איז נאך דא, און ווען מענטשן ענדיגן, ס'הייסט איינער ענדיגט פריער, איינער שפעטער, די מקשאות מדלעות, איינער מאכט עס אביסל פריער איינער אביסל שפעטער, so יעדער איינער האט א אנדערע זמן ביז ווען ער מעג ארבעטן, קען דאך נישט זיין. און פאר דעם זאגט דער רבי שמעון זאלסטו וויסן, אלא בשדה הלבן עד הפסח. לאמיר מאכן קלארע צייטן. שדה הלבן, א פעלד וואס וואקסט דארטן תבואה, ביז פסח קענסטו מאכן וואס דו ווילסט. יעדע פעולה וואס דו מאכסט אין א פעלד ביז פסח, וועט benefit ן די crop פון יאר נומער זעקס, אוודאי קענסטו עס גיין טון. ס'גייט אדורך פסח, ס'איז שוין טרוקן דרויסן, יעצט וואס דו טוסט איז גארנישט. שוין דערנאך, דאס איז שוין אלעס געוואקסן, וואס דו טוסט יעצט גרייסט צו פאר קומענדיגע יאר, דאס מעג איך נישט טון, און פאר דעם ביי תבואה עד הפסח. ובשדה אילן, מה שאין כן ביי ביימער, עד עצרת. די ביימער זענען דאך שוין אין דיין פעלד, יעצט אפילו קען זיין די פירות זענען שוין אראפ פונעם בוים, אבער למעשה דיינע ביימער דארפן דיך נאך אלץ האבן, דו האסט דא עפעס א זאך, איז פאר דעם ווען דו מעגסט מאכסט עס יעצט ביז עצרת, האסטו הנאה דערפון, ס'איז נאך אלץ דיין יעצטיגע פון year נומער זעקס, און פאר דעם זאלסטו וויסן, מעג איך דאס מאכן אזא סארט פעלד ביז צו שביעית. דאס הייסט אונז האמיר יעצט קלאר אראפגעלייגט זאגט רבי שמעון, ווענדט זיך וועלכע סארט פעלד. אויב ס'איז א שדה אילן, א פעלד פון ביימער, האסטו ביז שביעית. אויב ס'איז א שדה עלבון, א פלאץ וואס איז דא דארטן תבואה, דעמאלס זאלסטו וויסן ביז פסח מעג איך ארבעטן אין פעלד. קומט יעצט אויס, פון פסח אדער ביז שביעית, דאס הייסט ווענדט זיך וועלכע סארט פעלד, פון יענע צייט, דעמאלס הייבט זיך אן שמיטה. דאס הייסט, לאמיר זאגן א מענטש קומט אריין אין זיין orchard, קומט אריין דארטן, לאמיר זאגן איך ווייס, א וואך נאך שביעית, זאג איך אים רבי, טארסט שוין נישט ארבעטן דא, ווייל די ארבעט וואס דו מאכסט יעצט איז פאר שמיטה. אין אנדערע ווערטער, שמיטה הייבט זיך שוין אן אסאך פריער, פון שביעית הייבט זיך עס אן. און אזוי אויך ווען איך קום אריין אין א שדה עלבון, מיין פעלד פון תבואה, די מינוט ס'גייט אדורך פסח, זאג איך רבי איד, אה, מער קענסט נישט ארבעטן דא, שמיטה. איי, שמיטה הייבט זיך אן ראש השנה? ניין, זאלסטו וויסן פון יעצט און ווייטער. יעצט ואמר רבי שמעון בן פזי, געקומען רבי שמעון בן פזי און ער זאגט אזוי, אמר רבי יהושע בן לוי משום ר' כפרה, זאגט ער אזוי, זאלסטו וויסן, וואס מען האט דא געזאגט פון פסח, דעמאלס דארף איך אכטונג געבן, פון שביעות דעמאלס דארף איך אכטונג געבן, זאלסטו וויסן, רבי גמליאל בית דינו נמנו על שני פרקים הללו, רבי גמליאל, וואס ער איז געווען די זון פון רבי יהודה הנשיא, ער האט שוין מבטל געווען די גאנצע זאך, זאלסטו וויסן ס'איז נישט דא אזא זאך, מען קען גיין ארבעטן ביז צו ראש השנה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, נמנו על שני פרקים הללו, וביטלום, נישט דא די אלע זאכן, מען קען גיין ארבעטן ביז צו ביז ראש השנה, דעמאלס הייבט זיך אן די נייע יאר, דעמאלס הייבט זיך אן שמיטה, ביז דעמאלס מעג איך ארבעטן. פסח, שביעות, לאז אפ, מען האט עס מבטל געווען. אמר ליה רבי זירא לרבי אבהו, זאגט רבי זירא צו רבי אבהו, ואמרי לה ריש לקיש לרבי יוחנן, פרעגן זיי זיך איין מינוט, אונז האבן דא בית שמאי, אונז האבן דא בית הלל, וואס זיי האבן צוגעלייגט זמנים, פסח, שביעות, okay, ווענדט זיך וועלכע סארט פעלד, אבער למעשה אונז האבן דא גרויסע אידן די תנאים, בית שמאי, בית הלל וואס זיי האבן דא צוגעלייגט און געזאגט ניין, נישט ראש השנה, שביעות, שמיטה הייבט זיך אן שוין פארדעם. קומט אונז רבן גמליאל לבית דינו, און זיי זענען עס מבטל, און פאר דעם פרעגן זיי, היכי מצי מבטלי תקנתא דבית שמאי ובית הלל, ווי קענען זיי קומען, גיין מבטל זיין א תקנה פון בית שמאי ובית הלל? והתנן אונז האבן דאך געלערנט, אין בית דין יכול לבטל דברי בית דין חברו, אלא אם כן גדול ממנו בחכמה ובמנין, אויב זענען זיי גרעסער פון אים בחכמה, במנין, דעמאלטס קענען זיי גיין מבטל זיין. אבער בית דין שפעטער זאל האבן א גרעסערן כח ווי א פריערדיגע קען דאך נישט זיין. so אין אנדערע ווערטער, קען מען עס נישט שפעטער קומען מבטל זיין. און אויב אזוי פארשטיי איך נישט. קומסטו מיר זאגן אז רבי גמליאל איז געקומען און האט מבטל געווען די תקנה פון בית שמאי ובית הלל, ווי קען דאס זיין? זאגט די גמרא שתום כחדא, כשעה חדא אט יא. גוטע קשיא, איך ווייס נישט, איך דארף אריינקלערן אין דעם. אמר ליה, שפעטער האט מען געזאגט רבי אבהו האט געזאגט צו רבי זירא, איינמאל כ'וועל דיר זאגן אזוי, כך התנו ביניהן, בשעת בית שמאי ובית הלל זיי האבן געמאכט די תקנה, און זיי האבן געזאגט זאלסטו וויסן, מען דארף אנהייבן שמיטה פריער, מען קען שוין נישט מאכן קיין מלאכה פון פסח פון שביעות, האבן זיי געמאכט בשעת מעשה מאכנדיג די תקנה האבן זיי געזאגט אזוי, זיי האבן געמאכט א תנאי, זיי האבן געזאגט כל הרוצה לבטל יבוא ויבטל, אונז מאכן מיר די תקנה, אבער מיר געבן דעם כח פאר די דור שפעטער, אויב זעען זיי מען דארף דאס מבטל זיין, מעגן זיי דאס מבטל זיין. און פאר דעם זעסטו זייער קלאר פיין, איז געקומען רבן גמליאל און האט עס טאקע מבטל געווען. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא פיין. יעצט לאמיר דא אביסל אריינקלערן. ביז יעצט פארשטייען מיר אזוי. בעצם מדאורייתא, שמיטה הייבט זיך אן בראש השנה. זענען געקומען בית שמאי ובית הלל, זיי האבן צוגעלייגט. ניין. שמיטה הייבט זיך אן פסח, ס'הייבט זיך אן שביעות, ווענדט זיך וועלכע סארט פעלד, אבער ס'הייבט זיך אן אסאך פאר ראש השנה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, לאמיר עס בעסער פארשטיין. דידהו? איז דאס אמת? די גאנצע צולייגן פון שמיטה דאס איז בית שמאי ובית הלל? הלכה למשה מסיני היא, דאס איז דאך הלכה למשה מסיני, דאס איז נישט זייערס א חידוש. דאמר רב אסי אמר רבי יוחנן, משום רבי נחוניא איש בקעת בית חורתן, עשר נטיעות, א מענטש וואס האט איינגעפלאנצט צען נטיעות, צען נייע ביימעלעך, אין א פלאץ וואס איז פופציג אמות אויף פופציג אמות, איז די הלכה אז ער מעג ארבעטן אויף דעם פעלד, ער מעג מאכן חרישה אויף דעם פעלד ביז שמיטה, ביז ראש השנה ווען שמיטה הייבט זיך אן, נישטא קיין צייט פארדעם וואס איז דא אן איסור. אזא נייע פלאץ. יונגע ביימעלעך, ס'וועט אלעס קאלע ווערן, מעגסטו ארבעטן דארטן ביז ראש השנה. נישטא אזא זאך פון פארדעם דארף איך שוין אכטונג געבן. נאך א זאך די ערבה וואס מען מאכט סוכות, וניסוך המים, דאס איז אלעס הלכה למשה מסיני. איז פרעגט די גמרא, דו ביסט מיר געקומען דא זאגן בית שמאי בית הלל, זיי האבן צוגעלייגט, וואס זיי האבן צוגעלייגט? ס'איז הלכה למשה מסיני, דו זעסט הלכה למשה מסיני זאגט, ביי יונגע ביימלעך דארטן מעג איך, דאס הייסט יעדע אנדערע פלאץ מעג נישט, דאס הייסט די צולייגן פון פארדעם, דאס איז נישט געווען קיין חידוש פון בית שמאי בית הלל, so וויל איך דא אבער ניט פארשטיין, וואס טוט זיך דא? ווער געמאכט די גאנצע תקנה אז פון פארדעם הייבט זיך שוין אן די גאנצע איסור? איז אמר רבי יצחק זאגט רבי יצחק זאלסטו וויסן אזוי, כי גמירי הלכתא, ביסט גערעכט טאקע אז דא הלכה למשה מסיני, אבער די הלכה למשה מסיני איז נאר געזאגט געווארן אויף שלושים יום לפני ראש השנה, דאס הייסט דרייסיג טעג פאר ראש השנה, לאמיר זאגן ראש השנה איז דאך א' תשרי, איז א' אלול די חודש פארדעם, זאלסטו וויסן פון דעמאלטס מדאורייתא איז שוין דא א איסור, מען מעג נישט גיין ארבעטן אויפן פעלדער, דאס איז מדאורייתא. אבער זאלסטו וויסן זענען געקומען ואתו הני זענען געקומען זיי צוויי בית שמאי בית הלל, און תיקנו מפסח מעצרת, האבן זיי געזאגט בשדה לבן דעמאלטס הייבט זיך שוין אן פון פסח, און בשדה אילן דעמאלטס הייבט זיך אן פון עצרת. און פאר דעם איז ווייטער. קומט אויס אז אונז האבן דא טאקע מען דארף צולייגן, צולייגן דארף מען דרייסיג טעג פארדעם, מן התורה, הלכה למשה מסיני, פארדעם איז אויך דא א צייט און דאס איז בית שמאי בית הלל, און דאס האט מען מבטל געווען, אויף דעם איז געקומען רבן גמליאל מבית דינו, און דאס האבן זיי מבטל געווען. ווי האבן זיי עס געקענט מבטל זיין? ווייל ואיתנהו בידייהו, ווייל בשעת בית שמאי בית הלל האבן צוגעלייגט פון דרייסיג טעג פארדעם, ס'הייסט פון ראש חודש אלול האבן זיי צוגעלייגט אז פון פארדעם איז אויך אסור, פון פסח ביז שבועות, אויף דעם האבן זיי געמאכט א תנאי, ואיתנהו בידייהו האבן זיי געמאכט א תנאי און זיי האבן געזאגט, כל הרוצה לבטל, יבוא ויבטל, דער וואס וויל קומען מבטל זיין, קען עס קומען מבטל זיין. און אויף דעם שטעלט זיך די גמרא נאכאמאל. דאס הייסט פון יעצט זעט אויס אזוי. ווען הייבט זיך אן די נייע יאר? ראש השנה. ווען הייבט זיך אן שמיטה? אה, הלכה למשה מסיני דרייסיג טעג פארדעם, ראש חודש אלול. למעשה ווען דארף איך אנהייבן צו אכטונג געבן? נאך פון פארדעם, פסח און שבועות. אבער דאס האט מבטל געווען. דאס הייסט די ערשטע בלאק, פסח ביז שבועות ביז ראש חודש אלול, דאס האט מבטל געווען. אבער שפעטער דרייסיג טעג פארדעם, אוודאי דאס דארף איך יא טון. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, די דרייסיג פארדעם זענען אסור אלס הלכה למשה מסיני, וויל איך דיר פרעגן והני הלכתא נינהו, דאס זענען עפעס הלכה למשה מסיני? קראי נינהו, כ'לערן עס דאך ארויס פון א פסוק. דתנן, ווייל אונז האבן געלערנט אין פסוק, בחריש ובקציר תשבות. די תורה זאגט אונז, ששת ימים תעבוד, וביום השביעי תשבות, בחריש ובקציר תשבות. איז פון אויבן אויף קוקט מען אן דעם פסוק, און איך וועל דיר פרעגן פון וואס רעדט מען דא אינעם פסוק? עסט מען ענטפערן זייער confident, שבת, ששת ימים תעבוד, זעקס טעג זאלסטו ארבעטן, וביום השביעי תשבות. יעצט אבער די תורה גייט ווייטער און די תורה זאגט אונז, בחריש ובקציר תשבות. יא, זייער גוט, ס'פאסט צו שבת. אבער איך וועל דיר פרעגן אויף דעם איין מינוט. וויפיל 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 אב מלאכות איז דא מדאורייתא? ל' ט', 39. און אויף איינמאל קומט די תורה זאגט מיר די תורה צוויי משלים, חריש און קציר. ווי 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 די אלע אנדערע? וואס ביסט מען קען ברענגען נאר די צוויי? אלא מאי דא זאל מען רעדן פון שבת? זאגט ער ניין מען רעדט נישט דא פון שבת. ווייל פארוואס ברענגסט מיר נאר די צוויי? אלא מאי, זאגט רבי עקיבא אומר, זאגט רבי עקיבא, אין צריך לומר חריש וקציר של שביעית. מען רעדט דא נישט פון שבת, מען רעדט דא פון שמיטה. אבער פון שמיטה אליינס דארפסטו אויך נישט רעדן, שהרי כבר נאמר שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור. פון שמיטה אליינס דארפסטו אויך נישט רעדן, ווייל די תורה זאגט מיר שוין דארטן אז ס'דא א פראבלעם פון קצירה. און אויב אזוי ווען דו ברענגסט מיר דא אין פסוק ביי חריש, דאס פארשטיי איך דאס שטייט נישט ביי שמיטה, אבער קציר שטייט דאך. און פאר דעם וויבאלד קציר קען נישט רעדן פון שמיטה אליינס, ווייל א פסוק אויף שמיטה אז איך מעג נישט שניידן האב איך שוין, מוז דאך זיין אז די גאנצע פסוק רעדט נישט פון שמיטה. די גאנצע בחריש ובקציר תשבות רעדט נישט פון אויף שמיטה אליינס. נאר וואס, ס'רעדט אלא חריש של ערב שביעית, מ'רעדט פונעם חורש זיין פונעם ערב שביעית, און אויכעט שנכנס לשביעית, דאס הייסט זאכן וואס איך טוה און איך גרייט עס צו פאר שמיטה, וקציר של שביעית שיצא למוצאי שביעית, און פאר דעם לייגט מען די תורה צו צוויי זאכן זאלסטו וויסן אזוי, חריש איז אסור, קציר איז אסור. איך דארף דיר נישט ברענגען קציר זאגן אז ס'איז אסור אויף שמיטה אליינס, ווייל אויף דעם האסטו שוין א פסוק. אלא מאי זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, איך וועל דיר ברענגען א נייע לימוד. בחריש ובקציר תשבות, איך וויל דיך אויסלערנען אז פאר שמיטה און נאך שמיטה, דעמאלס איז נאך אלץ דא דיני שמיטה. בחריש זאגט מען זאלסט וויסן פון פאר שמיטה, בקציר זאגט מען נאך שמיטה איז נאך אלץ דא קדושת שביעית. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן איין מינוט, הלכה למשה מסיני, ווי הלכה למשה מסיני? ס'איז א קלארע פסוק. אבער למעשה דארטן אין פסוק, אונז האבן געזאגט ס'גייט נישט אויף שבת, איז דא נאך א שיטה דארטן. רבי ישמעאל אומר, רבי ישמעאל זאגט ניין, ס'גייט יא אויף שמיטה, און ער זאגט אז ס'גייט יא אויף שבת, ווייל מה חריש רשות, אף קציר רשות. זאלסטו קוק אהן אין פסוק. ווען די תורה זאגט מיר בחריש ובקציר תשבות, זאגט רבי ישמעאל מ'רעדט פון שבת. האסטו מיר געפרעגט שבת? וואס שבת האט דאך ל"ט מלאכות, וואס ברענגסטו מיר בחריש ובקציר? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן איך וויל דיר געבן א לימוד. אזוי ווי חריש איז קיינמאל נישט דא קיין מצוה צו גיין מאכן חרישה, אפילו ווען ס'קומט צום קרבן עומר איז נישט דא קיין מצוה צו גיין מאכן חרישה, אוודאי דו מוזט האבן חרישה כדי שפעטער צו קענען האבן די קרבן עומר, אבער צו מאכן חרישה איז נישט קיין מצוה, און פאר דעם האט דו שוין געטראפן א פעלד וואס איז שוין געווען געאקערט, אוודאי זאלסטו נוצן יענץ צו קענען שפעטער מאכן די קרבן עומר. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען איז דא איסורי שבת, דאס איז נאר ווען ס'איז ענליך צו בחריש, אז ס'איז נישט דא אויף דעם קיין מצוה, און יעדע זאך וואס איז נישט דא קיין מצוה אויף דעם, זאלסטו וויסן אויף דעם בלייבט אן איסור אויף שבת. יצא קציר העומר שהיא מצוה, מה שאין כן קציר העומר איז נאר אסור ווען ער איז ענליך צו חריש אז עס איז נישט לדבר מצוה, אבער שניידן לדבר מצוה וואס דאס איז יא דא, ווי איז דא אזא מושג צו גיין שניידן לדבר מצוה, דאס איז ווען עס קומט צו קרבן עומר, דאס הייסט אפילו דו האסט שוין געשניטן די תבואה גייסטו נאכמאל איבערשניידן, די תורה זאגט מיר גיי שניידן, דאס הייסט ביי שניידן איז דא אזא זאך אז איך טו עס למצוה. איז זאלסטו וויסן ווען דו טוסט עס למצוה די שניידן, דעמאלס איז נישט געזאגט געווארן אויף דעם דא אן איסור פון די ל"ט מלאכות. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ווען איז עס אסור? ווען זענען ל"ט מלאכות אסור? דאס איז נאר ווילאנג ס'איז ענליך צו חריש, נישט דא קיין דבר מצוה אויף דעם. די מינוט ווען ס'איז אבער אויף א דבר מצוה, ווי למשל עומר, דעמאלס זאלסטו ווערן, זאלסטו וויסן אז קציר ווערט אויף איינמאל מותר. איז אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, לפי רבי עקיבא וואס ער האט געזאגט די פסוק רעדט נישט פון רעדט נישט פון שבת, די פסוק רעדט פון שמיטה, זעסטו דאך דא ווייטער זייער קלאר, די תורה אליינס אסר'ט מען שוין, ס'איז דא א פראבלעם אז שמיטה הייבט נישט אן ביי ראש השנה, ס'הייבט אן אביסל פריער, און לכתחילה ביסטו מיר קומען זאגן דאס איז בית שמאי בית הלל, האט ער געזאגט ניין ס'איז נישט בית שמאי בית הלל, האט ער געזאגט ס'איז הלכה למשה מסיני, יעצט פרעגסטו מיר אז ס'איז נישט קיין הלכה למשה מסיני ס'איז א קלארע פסוק, און פון דעם וויל איך מיר פארשטיין ווי שטיי איך יעצט מיט דעם, איז דאס הלכה למשה מסיני, איז דאס בית שמאי בית הלל, איז דאס יעצט ווי שטיי איך מיט דעם? און אויף דעם זאגט די גמרא אלא אמר רב נחמן בר יצחק כי גמירי הלכתא למישרא ילדה קראי למיסר זקינה, דו ביסט גערעכט, דו ביסט גערעכט, די טעג פאר דעם, דרייסיג טעג פאר דעם, לערן איך פון בחריש ובקציר תשבות, ס'איז די הייבט זיך שוין אן דעמאלס דיני שמיטה. ווי לערן איך דאס? פונעם פסוק. אבער פונעם פסוק וואלט איך יעצט משמע געווען, יעדע זאך איז אסור, דרייסיג טעג פארדעם איז אלעס אסור. קום מיר צו זאגן הלכה למשה מסיני זאלסטו וויסן, די תורה איז מחלק צווישן נייע מיט אלטע. אויב ס'איז ניי די גאנצע זאך וועט קאלע ווערן, דעמאלס אלס הלכה למשה מסיני זאגט מיר די תורה זאלסט וויסן ניין, דא האב איך דיר מתיר געווען. נארמאל איז טאקע אסור, אסור מן התורה, פון א פסוק, אבער דא אויף דעם האב איך הלכה למשה מסיני וואס איז עס מתיר. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו ווילסט מיר קומען זאגן אזוי, דער פסוק אסר'ט, און קומט הלכה למשה מסיני איז מתיר א חלק פון דעם. פרעג איך דיר איין מינוט, וכיוון דהלכתא למישרא ילדה, אז דו קלערסט אריין אז די תורה מוז מיר קומען זאגן זאלסטו וויסן נייע נייע ביימעלעך, די פופציג אמות אויף פופציג אמות וואס איך האב איינגעפלאנצט דארטן צען ביימער, מעג איך ארבעטן דארטן? דאס הייסט אבער קען איך דאך מדייק זיין, כיוון דהלכתא למישרא ילדה, לאו ממילא איז קיין אסירה, פארשטיי איך דאך, דווקא דעם חלק, דווקא די צען ביימעלעך אין די פופציג אמות, דא האב איך געהאט א שפעציעלע הלכה למשה מסיני אז ס'איז מותר. אבער אויף א נארמאלע אלטע בוים וואס שטייט שוין יארן לאנג דארטן, אוודאי קען איך גארנישט טון. סאו קומט דאך אויס פון הלכה למשה מסיני אליינס ווייס איך שוין אז איך מוז צולייגן. אז שמיטה הייבט נישט אן ראש השנה, נאר איך מוז צולייגן. און פאר דעם איז די תורה די מתיר, אה, ביי קליינע דעמאלטס איז okay, ביי יונגע ביימלעך איז okay. אבער ביי אלטע איז אסור. אויב אזוי ווייטער, איין מינוט. דארף איך נישט האבן דעם פסוק. so וואס טוט זיך דא? פסוק הלכה למשה מסיני, וואס טוט זיך דא? און פאר דעם זאגט די גמרא אלא הלכתא, זאגט ער ניין, לרבי ישמעאל, זאלסט וויסן ביסט גערעכט. לפי טאקע רבי עקיבא דארף איך נישט האבן קיין הלכה למשה מסיני. ווער דארף האבן הלכה למשה מסיני דאס איז נאר רבי ישמעאל. רבי ישמעאל וואס נוצט דעם פסוק. און ער זאגט די פסוק פון בחריש ובקציר תשבות זאגט אז דאס גייט אויף שבת. אויף דעם זאגט ער אה דאס גייט אויף שבת, so ווי ווייס איך יעצט מען דארף צולייגן ביי שמיטה? אה. וויבאלד דו זעסט דא הלכה למשה מסיני וואס איז מתיר צו ארבעטן אויפן ביימעלעך, ווייס איך אויכעט אז ס'איז דא א איסור פאר די אנדערע דארט מעג איך נישט ארבעטן. סאו לפי רבי ישמעאל נאר די הלכה למשה מסיני לערנט מיך די ביידע דינים, סיי דעם איסור פאר די אלטע, און סיי דעם היתר פאר די צעהן ביימעלעך דא וואס זענען ניי. מה שאין כן לפי רבי עקיבא דארף איך טאקע נישט האבן די הלכה למשה מסיני, נאר קראי לרבי עקיבא, לפי רבי עקיבא לערן איך עס ארויס פונעם פסוק, די פסוק זאגט מיר זאלסטו וויסן, ניין, מען טאר נישט ארבעטן דרייסיג טעג פארדעם. ווען הייבט זיך עס אן? בחריש ובקציר תשבות, ס'איז דא תוספת שביעית פון פארדעם און פון נאכדעם, שמיטה הייבט זיך שוין אן פון פארדעם. איי לפי דעם וועט דאך אויסקומען די יונגע ביימעלעך זענען אסור? און אויף דעם זאגט שוין רשי דא אונטן אין כתבי ידות ניין, מען קען לערנען דארטן די פסוק גייט נאר פאר אלטע, און האט א וועג אויך וואס ער זאגט זאלסטו וויסן, דעם היתר פאר די יונגע ביימעלעך, דאס האט ער אויך און ער לייגט עס אריין אינעם פסוק. סאו שטיי איך יעצט באמת? ווי ווייס איך די דרייסיג טעג פארדעם? ווענדט זיך. אויב אדער לערן איך עס פון די הלכה למשה מסיני ווי רבי ישמעאל, אדער ניין ווי רבי עקיבא האט געזאגט ניין איך לערן עס קלאר ארויס פונעם פסוק. איז יעצט וואס מ'האט דא אלץ געטון ביז אהער, אונז האבן דאך אנגעהויבן, אונז האבן געפרעגט, ווי זע איך ס'דא א זאך וואס איז דא אויף דעם מלקות, כ'וואלט געהאט א צד ס'איז דא אויף דעם מלקות, קא משמע לן ניין עס איז נישט דא. און אויף דעם לאמיר יעצט צוקומען צום point. איז געקומען רבי יוחנן, און ער האט געזאגט, אה, איך האב אזא פלאץ פאר דיך. וואו האסטו אזא פלאץ? אחרישא. דער מענטש וואס איז געקומען ארבעטן אויף זיין פעלד, לאמיר עס רופן 25 טעג פאר שמיטה, אזא מענטש וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, רבי איד, דו האסט א איסור, מן התורה יעצט דו טארסט שוין נישט ארבעטן. וואלט איך געהאט א צד צו זאגן ניין דו באקומסט מלקות, קא משמע לן ניין אז ס'איז נישט דא קיין מלקות. און אויף דעם קומט רבי יוחנן דאס מסביר זיין, לאמיר דאס אביסל בעסער פארשטיין, ורבי יוחנן נאר מען קומט רבי יוחנן און ער איז מסביר זיינע ווערטער און זאגט אזוי, רבן גמליאל ובית דינו מדאורייתא בטל הוא. זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, וואס וואס מען האט דא געטון, אונז האבן פריער געזאגט מען האט מבטל געווען, איז ביז יעצט האט מען פארשטאנען מען האט נאר מבטל געווען די חלק פון בית שמאי בית הלל, זאגט רבי יוחנן ניין ניין זאלסטו וויסן, די גאנצע דין דאורייתא האט מען דא מבטל געווען. מאי טעמא? גמר שבת שבת. ווייל זיי האבן געהאט א גזירה שווה און געלערנט שבת שבת. שמיטה ווערט אנגערופן שבת, שבת שבתון יהיה לארץ, שבת אוודאי ווערט דאך אנגערופן שבת, און פאר דעם זאגט ער שבת שבת משבת בראשית, מה להלן היא אסורה לפניה ולאחריה מותרין, אזוי ווי א שבת בראשית, דאס הייסט שבת יעדע וואך, זאלסטו וויסן איז לפניה מותרין. ולאחריה איז מותרין, שבת אליינס איז אסור, פארדעם און נאכדעם איז אלעס מותר. יא, ס'איז דא א תוספת פון שבת, א משהו פארדעם א משהו נאכדעם, דאס איז גארנישט, נישטא קיין צייט אויף דעם, סאו דאס אליינס קען איך נישט רעכענען. באמת פארדעם נאכדעם איז מותר. איז אף כאן, מאכט א גזירה שווה אף כאן, זאלסטו וויסן, היא אסורה, דווקא שמיטה אליינס איז מותר, דווקא שמיטה אליינס איז אסור, לפניה ולאחריה מותרין, פארדעם אבער נאכדעם איז עס מותר. און דאס הייסט, דו וואלטסט געהאט א צד צו זאגן פאר דעם און נאך דעם איז אויכעט אסור, און פאר דעם וואלטסטו געהאט א צד אים צו געבן מלקות, און אויף דעם זאגט רבי יוחנן ניין זאלסטו וויסן, מען האט אפגעפרעגט דאס, וואס דו האסט דא געמיינט דו האסט דא פסוקים ד, מען האט עס אפגעפרעגט, זאלסט וויסן אזוי ווי שבת בין לפניה ובין לאחריה איז מותר, איז שמיטה איז אויכעט בין לפניה ובין לאחריה איז מותר, און פאר דעם זאלסטו וויסן נישט דא קיין מלקות, פאר דעם דו האסט געמיינט אז ס'איז דא מלקות, אויף דעם זאגט ער ניין, מען האט עס מבטל געווען. נאר פרעג מיר איין מינוט, דו האסט מבטל געווען? אונז האבן דיך יעצט פארשטאנען מ'האט געלערנט מדאורייתא, מ'האט מדאורייתא מבטל געווען? וואס הייסט מדאורייתא מבטל געווען? פרעגט די גמרא יעצט, מתקיף לה רב אשי, מאן דאמר הלכתא, לפי רבי ישמעאל, וואס ער האט דאך געלערנט אז די דרייסיג טעג פון פאר יום טוב, פאר פאר שמיטה, דאס לערן איך אויס פון הלכה למשה מסיני, און דו זאגסט יעצט מ'האט עס מבטל געווען, וואס הייסט מבטל געווען? אתיא גזירה שווה עקרה הלכתא? קומט די גזירה שווה, וואס לכאו' דאס האסטו יעצט אפגעמאכט שבת שבת אה! הגם די תורה זאגט אונז הלכה למשה מסיני אז אלטע מעג איך נישט נייע מעג איך יא, האסטו געטראפן א גזירה שווה, אה! בטל, מען מעג אינגאנצן. און מיר ווייסן דאך אז אין אדם דן גזירה שווה מעצמו. און די תורה מאכט דאך נישט קיין זאך, די תורה זאגט אה! באמת איז אסור הלכה למשה מסיני, אה! ניין גזירה שווה וואס איז מתיר. זאג נישט קיין הלכה למשה מסיני, און זאג נישט קיין גזירה שווה. אלא ביי די תורה האסטו יא געוואלט אסר'ן, און דו ביסט געקומען, דו האסט אליינס אויפגעמאכט א גזירה שווה. און אויף דעם פרעגט ער, איז א מענטש דען בכח צו גיין מבטל זיין א דין דאורייתא ווייל ער וויל דא עפעס אויפמאכן א גזירה שווה? די זעלבע זאך לפי רבי עקיבא, ומאן דאמר, לפי רבי עקיבא, ומאן דאמר קרא אז ער לערנט זיך אויס אז די עקסטערע צייט וואס מען לייגט צו פארדעם לערן איך אויס פונעם פסוק, איז ווייטער פרעג איך די אתיא גזירה שווה עקרה קרא? און די תורה אליינס זאגט מיר עקסטערע ווערטער, ס'איז דא א עקסטערע זאך וואס מ'דארף צולייגן, שמיטה, דרייסיג טעג פארדעם הייבט זיך שוין אן די קדושה, מעגסט נישט ארבעטן, קומסטו, אה, כ'האב געטראפן גזירה שווה, שבת שבת, ס'איז okay. שרייב נישט אז ס'איז אסור, שרייב נישט אז ס'איז okay, אלא מאי דו מאכסט אויף פון זיך אליינס, אין אדם דן גזירה שווה מעצמה. אלא אמר רב אשי, פאר דעם זאגט רב אשי, וואס רבי יוחנן זאגט דא דאס בין איך נישט מסכים, נאר וואס זאלסטו וויסן, רבן גמליאל לבית דינו איז סברי לה כרבי ישמעאל. דא איז די מעשה געווען אזוי, זיי זאלן עס מבטל זיין דאס קען זיכער נישט זיין, נאר וואס רבן גמליאל לבית דינו וואס זיי האבן מבטל געווען איז סברי לה כרבי ישמעאל אזוי ווי רבי ישמעאל דאמר הלכתא גמירי לה, וואס זיי האבן געלערנט די תוספות פון שמיטה לערן איך ארויס פון הלכה למשה מסיני. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, וכי גמירי הלכתא, ווען איז געזאגט געווארן די הלכה למשה מסיני, דאס איז נאר בזמן שבית המקדש קיים. דומיא דניסוך המים, ווי ווייס איך? ווייל דו האסט מיר דאך געזאגט דריי זאכן זענען געזאגט געווארן די הלכה למשה מסיני. עשר נטיעות, ניסוך המים און ערבה. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ס'איז אלעס דומה צו ניסוך המים, אזוי ווי ניסוך המים איז בצייטנס וואס בית המקדש קיים, אבל בזמן שבית המקדש אבל בזמן שאין בית המקדש קיים לא, איז פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אויכעט, די הלכה למשה מסיני, דאס האבן זיי געהאלטן אז די גאנצע זאך איז נאר בזמן שבית המקדש קיים, און פאר דעם האבן זיי שפעטער געקומען בית שמאי בית הלל און זיי האבן צוגעלייגט ווילאנג ס'איז דא א איסור פון דרייסיג טעג לייגן אונז צו יעצט נאך דעם שטיקל פון פארדעם פון פסח ביז שביעות, אבער יעצט זענען זיי געקומען און די עולם פירט זיך באיסור, איז געקומען רב גליל זאגט ניין, די גאנצע זאך איז נאר בזמן שבית המקדש קיים, יעצט וואס ס'נישט דא קיין בית המקדש קיים, יעצט מעגסטו צוריק ארבעטן, מעגסטו גיין מאכן די מלאכה ביז צו שמיטה אליינס, און דאס איז געווען וואס זיי האבן מבטל געווען, ווייל זיי זאלן מבטל זיין ווי דיר רבי יוחנן וועסט מיר זאגן א פסוק דאורייתא, דאס קען נישט זיין, וואס מען האט יא מבטל געווען נאר די פאקט אז פארדעם בזמן שבית המקדש קיים איז טאקע געווען הלכה למשה מסיני טאקע געווען א איסור אויף דעם, יעצט בית המקדש מער נישט קיים, הלכה למשה מסיני איז אוועק געגאנגען, פאלט אוועק די דין פון בית שמאי ובית הלל, automatically קומען זיי זאגן זיי, נישט ווייל אונז האבן א כח, נישט ווייל זיי האבן מתנה געווען, ס'איז פשוט, די גאנצע זאך צעפאלט זיך, איז קען יעדער איינער גיין מאכן א מלאכה ביז צו שמיטה. אבער רבי יוחנן לפי זיין וועג, ער האט מסביר געווען, כ'וואלט געהאט א צד צו זאגן יא ס'איז דא מלקות, אויף דעם זאג איך דיר ניין, איך נעם אוועק דעם גאנצן איסור, און פאר דעם נישט דא קיין מלקות אויף דעם.